Norrlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi. Sinfóníuhljómsveit Norðurlands hefur í nógu að snúast þessa dagana en nýlega fóru fram tökur á tónlist fyrir nýju þáttaröðuna af Vikings. Það verkefni var þó aðeins forskot á sæluna eins og framkvæmdastjóri hljómsveitarinnar orðaði það því enn stærra verkefni fylgdi svo í kjölfarið. Við vorum svo heppin að við fengum verkefni fyrir þetta projekt sem við erum með, Sinfónía Nord projektið, að spila inn tónlistina við nýju The Vikings seríuna. Sjómaseríuna, frægum. Það sem að Ragnar Lofbrók er hérna aðal hetjan. Og hérna, það engin annar en Trevor Morris, tvöfaldur Emmy verðluna hafi, tónskáld, sem að hérna pantaði þetta hjá okkur. Og hér í gær voru 40 manns að spila inn þessa mögnuðu tónlist. Það er ekki að segja hérna, en við erum nóturnar, þetta er alvöru, sko. Og hérna, við vorum að spila inn á tvær svona magnaðar bardagasenur og hér á skjá hérna og líka uppi í kontrollherberginu vorum við að horfa bara á þessa nýju seríu sko, hluta af henni þar sem við vorum að spila inn í og það var mjög, mjög magnað og það tókst bara vel og nú verðum vonandi framhald á en svo í beinu framhaldi erum við núna að opna þennan nýja atvinnu við okkar hérna fyrir norðan þegar að hér verða 60 manns í alla helgina núna í þrjá daga að taka upp tónlist við semst tónlistarnas Atla Örvasonar sem okkar svona frægasta, hvað maður að segja, tónskáld svona út í heimi, sérstaklega á sviði kvikmynda og það fyrir eitt stærsta kvikmyndaverkefni í Íslandssögunar sem heitir Lóið þú flýgur aldrei einn sem teiknimynd eftir sömu aðila og gerðu hetjur Valhallar og það verulegt fjármagni veitt í þessa mynd þannig að sem gerir það verkum að Atli ætlar að vera með stóra sinfóníuhljómsveit í heila þrjá daga að spila þetta inn sem náttúrulega fengur fyrir okkur. Þetta ekki fyrsta verkefni sem Sinfónía Nord hefur tekið að sér? Nei, þetta er eins og ég sé að segja lygasögu sko því að við fengum þessa hugmynd ég og Atli Örvason að fara út í að nýta það að vera með svona frábæran sal með svona frábærum hljómburð hérna í Hofi á Akureyri og í honum býr sinfóníuhljómsveit að til þess að búa til fleiri verkefni fyrir hljóðfæraleikarina að veita þjónustu og veita þá þjónustu við að spila inn á kvikmyndir og við byrjuðum strax 2015 þegar menningafélag Akureyri var stofnað Hún voru svo heppin, ég veit ekki hvað ótrúlega heppni þetta að við fengum strax verkefni frá Disney og spiluðum inn á það og það gekk vel og Atli Örvason hlustaði á það og var nógu hrifin til þess að hann ákvaða að koma inn með eitt Hollywood verkefni bara sem verkefni nummer 2 fyrir okkur og það var myndin The Perfect Guy og Svo heldur þetta bara áfram eins og ég sé að spinna þetta eitthvað upp. Nokkrum vikum setna var svo mynd, sem sagt, söluhæsta myndin í Bandaríkjunum og var það í 3 vikur í september 2015. Og þá náttúrulega var boltinn farin að rúlla þannig að við heldum áfram og tókum inn á arabíska mynd og svo 2 íslenskar, Hrútar og fyrir framan annað fólk og svo eina hrollveiku sem hétt Jacob's Ladder. En þetta var allt gert þannig að við áttum nógu góð tæki En við höfðum eiginlega almennilega aðstöð, okkur vantaði svona control room eða svona stjórnstöð til þess að gera þetta allt saman og líka til þess að geta boðið tónskáldunum og framleiðundunum að vera þetta hjá okkur en ekki bara að horfa okkur á skólastofu þegar eru sérst, við þessar upptökur. Þannig að við ákvaðum að gera hlé og bara klára þetta og byrja svo aftur þegar allt var í tilbúið. Og núna það tilbúið og helgina þá sérst, hefst þessi starfsgrein hérna fyrir norðan. En hvað það sem dregur þessi stóru verkefni til Akureyrar? Það þessi kombinásjón. Það að hafa, sko, þessi salur svo ofboðslega viðráðanleg stærð. Eða þessi stærðin á honum svo viðráðanleg. Það er svona
mjúkur hljómur og ekki ómikið reverb eða sérst bergmál en töluvert þó til þess að gera allt svona svolítið juicy og fallegt. En svo það ekki síst líka litli salurinn sem að heitir Hamrar sem hérna sem alveg stórkostlegur fyrir slagverk og einleikshljóðfæri og fleira. En kombinásjónin við það að hér búi lítil sinfóníuhljómsveit sem að alltaf í leit að spila meira. Það það sem að gerir þetta sem sagt þetta rauðsótt að fara út í þetta. Hvað þýðingu hefur þetta fyrir tónlistafólk hérna á svæðinu? Ég ætla að vona að þetta hafi bara mikla þýðingu fyrir hljóðfæraleikara bara á landinu. Bæði hérna á svæðinu sem að náttúrulega eru alltaf hér og eru náttúrulega við hringjum náttúrulega í þá fyrst sem eru næst. En þetta eru mannfrek verkefni þannig að við þurfum að kalla til hljóðfæraleikara allstaðar af landinu og til dæmis núna í september á þessu núna þessu dagskrárári hjá MAG menningarfélagi Akureyrar þá hljómsveitin að spila níu tónleika eða tónleika ígildi með þessum upptökum sem við erum að gera sem raunverulega bara eins og eini tónleikar bara ekki með neinum áheyrendum níu tónleikar á einum mánuði í september meðan að hljómsveitin hefur venjulega að spila kannski 5 til 6 tónleika á öllu árinu þannig að þú getur rétt ímyndaðir tekju sem sagt aukninguna sem hjá hljóðfæraleikurunum og líka hvað ég býst við að verða miklu betri þegar við spilum svona oft. Þú talar alveg nýjan atvinnu veg. Já, þetta hefur ekki verið rekið sem starfsgrein á Íslandi að sem sagt að veita symfóníska þjónustu á þennan hátt. Þetta nefnilega svolítið vítt við til dæmis Symfónía Nord var að sjá eitt stærsta svona symfóníska verkefni síðustu ára í Hörpu núna þar síðustu helgi þegar við vorum að spila hérna Lord of the Rings og þar voru 250 manns á sviðinu að spila þessa mögnuðu Óskarsverðluna tónlist og með bíó í gangi leið þrjár troðfulla sýningar í Eldborg auðvitað voru náttúrulega kannski bara 25 norrlenskir hljóðfæraleikarar en projektið Symfónía Nord var að sjá þetta og þetta gekk náttúrulega afa vel og sem betur fyrr. Þannig að við ætlum að halda áfram að fara í alla tríólókuina seinna. Og hvernig gengur vel að fara verkefni og hvernig er framtíðarhorfurnar í þessu? Ég hef þetta heldur svona áfram þá fyrir fólk heldur bara hvart yfir álagi. Já, draumurinn missulega bara að þetta haldi, að við höldum áfram að vera svona heppin. Nei, það við erum að gera viðskipta áætlun þar sem að við erum að gera ráð fyrir kannski að það sé ein svona þjónusta annaðhvort varðandi tónleika þar sem að þriðji aðili ræður hljómsveitina í eitthvað svona verkefni eins og Lord of the Rings eða Phantom of the Opera eða söngleik eða eitthvað svoleiðis eða að spila inn á bíómyndir. Þar geta verið íslenskar og erlendar og Hollywood eða Bollywood eða hvað sem en að það sé kannski eitt svona verkefni í viku. Og ef svo þá getum við bara farið að fastráða hljóðfæraleikara hérna fyrir norðan. Norðlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi.